Tere päevast, head matemaatikasõbrad! Mina olen Allar Veelma, Lookeskkooli matemaatikaõpetaja ja tänases videotunnis on meil jutt joonepuutuja võrrandist, siis selle võrrandi koostamisest. Kõigepealt vaatame esimest ülesannet. Ja kui te arvate, et te oskate seda ülesannet lahendada, siis pange video pausi peale ja lahendage ära ning siis natuke saa pärast ju saate kontrollida. Kui aga tahate nüüd vaadata lahendus, siis loomulikult me jätkame. Kui me tahame ühele joonele, no antud juhul on selleks jooneks siis parabool, joonestada puutujat mingil kohal, siis me peame lihtsalt teadma valemit, mille abil me saame siis seda joonepuutuja võrrandit koostada. Ja puutuja võrrand, näete, on siis selline. y-y0 on funktsiooni tuletis kohal x0 korda x-x0. Kus need x0 ja y0 siis on selle vastava puutepunkti koordinaadid ja funktsiooni tuletis kohal x0 on selle puutuja tõus. Nüüd, kuna meil x0 on antud, siis vaatame, x0 on meil olemas. y0 me ilmselt saame kohe välja arvutada. Kui me x0 asendame siia joone võrrandisse, siis me saame kätte y0 ja tuleti see väärtus kohal x0. Järelikult tuleb võtta siit funktsioonist siis tuletis ja tuletises tuleb x asendada siis 3-ga. Nii et näete, need sammud on meil teada ja vaatame, kuidas me siis seda realiseerime. Kõigepealt näete funktsioon. x0 on võrdne 3-ga. Arvutame välja y0. X-i asendame siis 3-ga, nii et näete 3 ruut. Lahutada 2 korda 3. Ja lahutada 3. Ja see võrdub 0-ga. Ei midagi imelikku, et y0 tuli 0. Las ta olla siis 0. Nüüd, nagu ma enne rääkisin, me võtame siis funktsioonist tuletise. Ja selle funktsiooni tuletis on 2x lahutada 2. Nüüd asendame siis tuletises x-i 3-ga. Ja me saame 2 korda 3 lahutada 2, kokku on 4. Nii et vaadake, meil on kõik arvud, mida meil vaja on joone puutuja võrrandi koostamiseks meil tegelikult on olemas. Ja lihtsalt need arvud tuleb siia võrrandisse asendada. Nii et näete, y-y0, aga y0 me saime, et see on 0. Tuletise väärtus on 4 ja x0 on 3. Nii et siin ma asendan kõik arvud joone puutuja võrrandisse. Loomulikult nulli lahutamine mitte midagi ei anna, nii et y jääb y-iks siin ja teen sulud lahti. Ja ma sain, et selle joone puutuja võrrand on siis y on 4x lahutada 12. Nüüd, meil on öeldud, skitseerime joonise. Parabooli joonestamiseks loomulikult me peame siis tegema siin tabeli. Valime mõistlikud x-i väärtused. Arvutame välja y-i väärtused ja kui meil see parabool on skitseeritud, siis joonestame ka puutuja selle sirge. Ja sirge joonestamiseks loomulikult meil piisab kahest punktist, nii et see töö ei peaks olema eriti nüüd vaevanõudev, küll aga nõuab ta täpsust. Ja kuidas see pilt siis lõpuks välja näeb? Näete, nüüd tõsi, siin on pilt tehtud arvutiga, nii et parabool. Y on x-i ruut miinus 2x-i miinus 3. See parabool läbib x-telge kohtadel miinus 1 ja 3. Ja näete, selline see parabool on. Ja kui me oleks võtnud nüüd x-i väärtused näiteks alates miinus 2-st kuni 4-ni, siis oleks me saanud päris kena parabooli, märkinud need punktid siia koordinaatelestikku ja sujuva joonega siis ilusest ära ühendanud, parabool oleks käes. Puutuja 4x-12. Ja nüüd te märkate, et see puutepunkt
on tõepoolest, siis näete siin, kus x on 3 ja y on 0. Nii et näete, puutepunkt x koordinaat on 3 ja y koordinaat on 0. Ja sellega me olemegi esimese ülesande siis lahendanud. Nii et kui nüüd kellegil selle puutuja teemaga on küsimusi, siis te võite minna vabalt ka minu kodulehele ja otsida veel selliseid ülesandeid. Nii et seal on joone puutuja ülesande kindlasti veel ja te leiate siis enda jaoks selliseid huvitavad ülesandeid koos siis lahendustega, nii et õppevideo näol siis. Aga läheme nüüd teise ülesande juurde. Ja näete, küsitakse täpselt samale joonele, y on x ruut miinus 2x miinus 3 puutujat, mis on paralleelne. Sirgega y on miinus 2x plus 3. Nüüd on hoopis teissugune ülesanne. Nüüd x nulli antud ei ole, aga mõelge nüüd hetk. Ja kes jällegi tahab ise lahendada, siis paneb video pausi peale. Kes aga tahab nüüd lahendust vaadata, siis vaatame edasi. Kõigepealt ma tuletan teile meelde, paralleelselt, et sirgetel on tõusud võrdsed. Ehk siis, kui me hakkame vaatama, näete, meil on parabool ja meil on ette antud sirge. Nii, sirge tõus on funktsiooni tuletis kohal x0, võt see on selles joone puutuja võrrandis, ja see on antud juhul võrdne miinus 2. Ja nüüd, näete, me leiame x0, aga selle x0 me leiame siis nüüd näete tuletise kaudu, sest vaadake, funktsiooni tuletis kohal x0 on ju miinus 2. Näete, see on selle sirge tõus. Võtame tuletise. Paneme selle tuletise võrduma miinus 2 ja me saame kätte, et x on 0. Ehk siis see x 0 ongi võrdne 0-iga. Nüüd arvutame välja y 0. Y, näete, asendame siia 0 sellesse joone võrrandisse. Me saame, et y tuleb miinus 3. Ehk siis puutepunkt on koordinaatidega 0 ja miinus 3. Et kui ma nüüd kellegi jaoks rääkisin liiga kiiresti neid asju, siis noh, kerige lihtsalt video tagasi, vaadake veel kord. Asendan kõik saadud arvud joone puutuja võrrandisse. Tõsi, siin oleks võinud selle joone puutuja võrrandi siis ka valemina välja kirjutada, mina seda teinud ei ole. Nii, see tuleneb siis pandeemilisest laiskusest. Ja vaatame, mis me siis saame. Y miinus y0. Y0 on miinus 3, on võrdne funktsiooni tuletis kohal x0, näete, see on see sirge tõus, miinus 2 korda x miinus x0, x0 on 0. Ja me saame sellise sirge. Ja selleks, et oleks siis asi selgem, tegin ma ka siia joonise. Nii et näete, kõigepealt parabool, ikka sama parabool, mis oli ka eelmises ülesandes. Nüüd see sirge, mis oli meil antud. Y on miinus 2x liita 3. Nii et vaadake, tõus on miinus 2, algkoordinaat on 3. No tõepoolest näete, see sirge läheb siit y teljel 3-st läbi, nii et kõik on õige. Ja kuna puutuja peab olema selle sirgega paralleelne, siis selle puutuja tõus on ka miinus 2. Me tegime siin kõik arvutused ilusasti ära ja me saime puutujaks, näete, et y on miinus 2x lahutada 3. Ja see sirge on nüüd siin olemas. Ja see puutepunkt on 0 ja miinus 3. Nii et näete siin. Nii et me lahendasime nüüd kaks sellist puutujaga seotud ülesannet ja kitsa matemaatika eksamil, ega seal nüüd keerulisemad variantidel ka ette ei tule, nii et peate teadma siis joone puutuja võrrandit, eks seda valemit siis, ja peate lihtsalt oskama siis need vajalike komponente välja arvutada ja need tuleb panna õigesti valemisse ja vajaduse korral tuleb siis teha ka joonis. Nii et
aga ütlen veel kord, et kes tahab siis täiendavalt ülesandeid juurde vaadata, siis otsige YouTube'ist vastavaid videosid. Sellega ma seekord ka lõpetan ja kohtume juba siis üsna pea järgmistes videotundides. Seniks aga olge terved ja ikka rõõmsad. Nägemiseni!